Pues digámoslo que además de soñarme la universidad en general, donde tengamos un sistema de regionalización muy fortalecido, con una infraestructura propia en la cual venimos caminando desde hace algunos años, consolidando esa infraestructura, consolidando una estructura administrativa y consolidando un cuerpo de profesores que permitan que efectivamente la universidad en sus sedes regionales también alcance los niveles de calidad que ha alcanzado la universidad históricamente. Entonces, fundamentalmente esos 4 ejes: infraestructura física, infraestructura o estructura administrativa, un tema de cuerpo docente fortalecido y obviamente en los temas de bienestar, que se incluya o que se incorpore a todos los estudiantes para que puedan garantizar su permanencia y su éxito académico.